Luk kông na, luk kông ECU yơh. Luk na yơh Hyundai na, Hyundai thiab Kia yơh, luk na yơh MI 9591 na, luk na kông yơh. Luk na muaj has tiv tsis laib na, yog hais saib kiag qhov no, pom kiag qhov no na, kub hnyiab qhov no na, kub hnyiab ntawm lub, lawv tias lub khab pas ntawm no, kub hnyiab ntawm no na, tsis laib, kub hnyiab no, fais hees. Tau muab hle saib saib thiab seb nws kub nws tshwm qhov twg na. Lub no tiv tsis laib na. Hle kiag los, hle kiag los saib rau saum no na. Kub hnyiab no na. Kub hnyiab xom no. Ces tsheb no kub hnyiab ntshai yog kub xom no, kub xom no na. Yog tias nyob ze ntawm lub caij fais, lub no caij fais, lub no khab pas yom. Ces mas taws puag nram no los, taws nram no los, taws no ces nkag rau sab nraum no no, ob qham rau lub no. Qhov no yog cov no ces plaub lub no khum plaub lub qhoi na, qhoi uas thiab na. Lub no lub fais khum, lub no lawv tias khab pas, lub no hab tham fais tuaj no mas ceej no, lub no tsis yog lub no tuag lawm no ces nws fais ceej tsis xam mawm rau lub kooj no. Xim muaj ntau yam na, tab sis tseem ceeb no kuj tsis muaj ntau qhov thiab. Tseem ceeb txhua qhov tab sis mas koj saib raws qhov tias yog puas tej qhov loj yam lub IC no tsis zoo lawm no ces pauv lub tshiab xwb, tab sis lub no kub hnyiab ntau tsis laib no. Lub no kho laib tsis neb nam, tsis hab pab kas lawm no.